hewan ini jalannya lambat banget. Dikasih cimori yogurt yang kecil banget kayak gini guys. Dikasih 4 ya. 1 buat aku, ayang aku, adek aku, sama temen aku. Terus kita juga beli sayur. Bukan kita sih, ayang aku yang beli sayuran ini guys. Buat apaan? Kata petugasnya sayurannya itu buat ngasih makan hewan-hewan yang ada di dalam kandang. Kalian tahu nggak? Aku kaget banget guys. Aku ngelihat ada hewan jalannya itu lambat banget. Sedangkan aku tuh kan orangnya nggak sabaran ya guys. Gimana ceritanya aku ketemu sama hewan yang jalannya itu paling lambat?